Tini chwng Killa Block YTF committee bai saktharjak. Chwng tini Uttor Bormura VC o, 3 number ward, Lailak 1 tei Lailak 2 o chwng chini Tiprasa rok kwchangma jorao ma chungya, kwchangma jorao ha o thuwi tongnai rok, kwchangma jorao chungjaknai kaslwi kwrwi, soslwi kwrwi khe tongnai rokno chwng tini Killa Block YTF committee bai saktharjak chwng paknani thangwi tongo. Haini bagwi oro jagao chwng Lailak 1, Lailak 2, Uttor Bormura VC under o, 3 number ward, oro jagao chwng tabuk bagani thangwi tongo, Killa Block YTF committee bai saktharjak. Oro jagao chini joto regional ni YTF ni president, tei chini block ni president, chini VC ni vice chairman rok joto no chini loge o tabuk tongbaio. Chwng ayang Lailak 1, Lailak 2 chini Molsom dopha, chini Molsom Tiprasa, borokno chwng masing jorani bagwi thangnani nailai tongo haini bagwi. Omono no chwng kok kwcharnani muchugo hasteni lukurokno tei hasteni Tiprasa rokno. Phaidi chwng thansa wnglaiyano, chwng kha baksa wnglaiyano, Bubagrani thansani mari bai chwng hinlaiyano, chwng jotono, joto Tiprasa ma chaya ma nungya tongnairokno, tei ma thuya ma chaya tongnairokno, chwng teibo omo tahai khlaiwi yak phologwi chubanai hwnwi chini Killa Block YTF committee bai saktharwi tongo. Chwng teibo bwskango samung kotor kotor tangnai hwnwi uansugwino tinini kisisa press meet phaimani no orono kok mwthakha. Hambai. Jale hai omo nadro. Ulo hai bangmani chwng bono. Ulo chwng hai bangmani. Just char pasta yaphawi omo khaidro. Omo selfie khaidro. Pura thung tarkari. Omo hai, omo hai. Prasad Maharaj, 2026 tun ha, eri to May to 16. Building etun ha kai man nokta. Hostel building. BJP sorkar tun 4 bosor punno changtok. I manmung rai kho. Kai marai kho khumi kichang hamo pena. Maka tamka. Kai kho nang hong ta. Hetun ha estimate achang ta 17 lakh to in ha. Hetun kai kho kan ha estimate achang. Hamo kuang nin nangni khom. Kaini ele jugu jug matang block chairman om. Nungte ICM khom, ele kok kan teman yo sek ochang. Hamo ai khom bek beka hi kho kan no ulen phai song te bek bo akal ngai khom. Khat onurut nene ki tho. Hi nang kho nang om sok. Thamak dikmak kiti khum changmak. Hamareng talle kutonin. Mo. Rampodo aji wi kma hong ta nang kho kan. Ai posta. Du ekbar dek sangat. Lampui e jamati, gona poso mak. BJP sorkar kan ottachar adang mak. Imlal adam sotso. Adam sotso. Tini chwng meeting khaini phaima siya, phaimani ya do. Chwng tini meeting khaini phaimani ya. Chwng norokno ri bagnani se phai. Je chwng norokno chukmani, chwng chini Killa Block YTF bai saktharjak, bono norokno je chukmani masing jorani kaslwi tei sosulwi ri kutung kisisa bagani hinwi se chwng phai. Khwnabo de, Jupiter? Hingke chwng muitoma narwknai, chwng bubagrani thansani mari bai, hani bubagra Imlalno hajakma bai, chwng tini nirokni thani bagani hi kisisa chwng toi phailaijak. Norokno kwbang bagmaya phano, norokno je chwng manmani, chwng bagwi kwlangnai, next o chwng haini hai bag pai phinai. Hingke chwng oro jaga o chwng kuthuk khe wansoknani nangnai. Chwng para para o rakusu kinai kumulung ana tahi tongma bai wngya. Aya dang dang nang minil thwinai. Do. Ani bagwi je norokno ang muito tongo. Ang jephru phano bwkha kaui tongo. Kumulung le aka kho. Thik ase, ang bwkha kaui ma tongo chini Molsom takhuk songno, Molsom dopha songno. Ani bagwi chwng belai khe chini Tiprasa rokno kha riyogo. Belai khe kha kwchwi ye haini bagwi se. YTF ni in-charge Mwchang Suhas Jamatia. Boni yagulo. Boni yagulo. YTF ni sir no. Boni yagulo. Bubagrani thansani mari bai, joto hasteni lukurok Tiprasa rok thansani mari bai, tei chini Killa Block YTF committee bai saktharjak, chini Uttor Bormura VC ni under o tongnai Lailak 1 tei Lailak 2 ward number 3 o chwng tini masing jorani kwchangma jorani wngwi borokno kisisa Killa Block YTF committee bai saktharjak, chwng borokno tini kaslwi bagnani, ri kutung chunani, omo tai khe chwng phailaijak. Tei o program tei o panda o chini oro phai manjak phaijak chini block committee ni wngwi parents body ni borom gwnang president sir, tei chini IS chairman sir, tei chini YTF ni central ni secretary rok phai sok phaijak. Tei ani uklogo joto no bachajak chini Killa Block YTF ni wngwi joto bubagrani sengkrak, bubagrani warriors rok borok ani loge bo phaijak. Borokno puila paiphlaiya hambai rwui. Tinini chini o press meet, chwng oro Lailak 1 tei Lailak 2 o chini Molsom takhuk song, tei chini Molsom dopha song, tei chini Molsom Tiprasa rokno bahai khebo o kwchangma jorani yakni phiyoknani hwnwi chwng kisisa ja manmani, je chukmani chwng rohi phailaijago. Omono kok kwcharnani muchugo joto hasteni Tiprasa rokno, hasteni lukurokno chwng thansani mari bai ma tongnai, thansa khe chwng ma hinai, chwng oro kwchak kuphur komo hoya, chwng jotono no ronai, chwng omo tahai kheno yapri barogwi yapri agogwi tongo. Haini bagwi tabukbo thansano hamjakya kho, thansano chajakya kho, thansani bagwi uklok kok sai tongnai rokno omono no kok kwcharnani muchugo. Norokbo phaidi, thansa o phaidi, norokbo thansa khe hinlainai, chwng jotono thansa kheno choba khlainani nango. O kisisa kok sawi ni tini ni press meet no ang kok samani oro no mwthakha, jotono hambai. December 2021 Ingreji bisi chini Kilab Tipra Motha ni wngwi je YTF rokni twidulmung bai borokni chesta bai chwng tini Uttor Boromura bisi bisingo kwlainai Lailak 1, 2 o kamini amchaini joto takhuk bukhuk srongni no chwng kisa phano kwchangma jorawi chwng kwbang to romaiya, chwng kisisa phano borokni kwchangma no de komok romana hwnwi chwng oro jaga kisa ri baglainai hwnwi phailaijak. O phailaijak go chini loge o tongo chini YTF central ni secretary Saichung sir tei chini bishes khai o Kilab block ni YTF ni bortomano president tongnai chini Subhas sir, tei chini IS ni chairman tei yang chini youths rok jotono chwng kwdalwi chwng tini oro jaga phailaijak. O phailaimani ektai ni chini message, chini Tiprasa, chini takhuk bukhuk, chwng borokno je chwng je aige je oroi poroi wng tongmani, tabuk chwng chini bubagrani netritwe chwng thansa ni lamao phaiwi, o thansa ni bisingtwi no chwng hajakmani bisingtwi, kok ek ni bisingtwi no chwng chini bukung bara chini Tiprasa no chwng phiyok laima sinai bubagrani bisingtwi. Tasara jotono ma hajak lainai, chubachu ma tong lainai, o chubachu hajak laimani bisingtwi no chini Tiprasa thansa wngnai. Haini bagwi chwng kisu jachuk laimani chwng chini YTF Kila block ni twidulmung bai chwng kisu ri rwlainai. Hwnkhe paithago omo no ani kobomung tongnai. Tak phano jara kisu kok buchiya kho tongnai, bibinno bai bibinno kok sawi luwi tong rwjaknai borokno takhuk bukhuk srokno sanai, chwng buchi lai sinai takhuk rok bukhuk rok chwng onek din rwngwi thwngjak kha, onek bosor rwngwi thwngjak kha, chwng tabuk thwngjakani jora lailiya, chwng buchi laiyani somoi phaikha, chwng joto thansa mang lai sinai. Hai hwnwi no ang tini Lailak kami o bachawi jotono message rwni muchugo sara Tripura ni 19 dopha Tiprasa rokno chwng tabuk thansa ni jora, o thansa o chwng jotono phaibaidi, chwng jotono hai khe chini kwrwi jat chini Tiprasa chukya rok wng tongmano chwng saijo. Chwng ja chukma twi help ma khailai bainai, o help khaimani jaga nirok bo jon bwskango jotono chubaja bainai, chuba baidi hinwi omo hai kok kisa kobokmung narwgwi asa khaiwi ani ek duita social media o kok phaimano orono pairwkha, jotono hambai. Bwrwi sina bwskangno rwdi. Kangsa rwdi. Na sinin. Kanari na. Ko nuk yang ni ko nuk yang ni ko. Yang si chang sa tong. Bwrwi sina. Rwdi, obo joknai namle. Uyang sing sak masa sini uyang sing ke. Nagar de, hai nai tong rw. Mobile bo na sidi. Na sidi ang le ai paila. Nwng ri do mankha? Pen kaisa mankha. Nini bwsani bak? Nwng ri manwi nini bwkha bom hai ma tongkha nini cherai ni ri manwi? Bwkha ba tongthok kata. Hwnkhe ri sabo bak phai nono tini? Dol Tripura Mothani. Ri sabo bak phai nono tini? Rajani dol. Tipra Motha? Obo para bo jaga? Omo Lailak ni. Nini bung kha tabung kha? Sikharani. Sikharani Molsom. Nwng ri do mankha tini? Ri manwi nini bwkha bom hai ma tongkha? Bwkha do tongthokha? Bwkha tongthokha? Nini bumung tamo? Rajita. Rajita, obo nini cherai da? Buko nini ri obo do? Dara nwng ri manwi bom hai ma tongkha bwkha? Sabo ri bak phai nono tini? Tipra Motha, Rajani dol. Nini bumung tamo? Nini bumung tamo dara? Melbe Chandra. Nwng ri manwi nini bwkha bom hai ma tongkha tini? Bwkha tongthokha. Ri sabo ri phai nono tini? Rajani dol. Para bo jaga bo? Nini bumung tamo kha? Ani bumung khe Ramyok Molsom. Tini ri manwi nini bwkha bom hai ma tongkha? Ang tini bo ri manwi khusi wngkha. Sabo nono ri bak phai tini? Da. Rajani dol khilani. Obo para bo jaga wngkha? Lailak. Ri do mankha daru nwng tini? Ri manwi nini bwkha bahai ma tongkha? Bwkha do tongthokha? Ri do mankha nana nwng tini? Ri do mankha? Ri manwi bwkha do tongthokha? Nwng ri manwi bahai bwkha tongthok, bwkha bahai wngkha nini?